إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, en jarnii mo e neemaaji makko ɗin, en weltanike mo e moƴƴereeji ko woni e waɗande en kon. En torike mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, yo o ɓeydan en moƴƴereeji ɗin, yo o okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo o dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira, yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon, o arsika en gollitirgol, yo o yaafano en bakkaatuuji ɗin, o danda en waɗugol goɗɗi goo. Yo o malnu en, yo o hisin en, yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon. Yo o moƴƴinan en fiyakuuji men ɗin, yo o yaafano en ardiiɓe men ɓen e ardiiɓe julɓe ɓen fow. O waɗana en moƴƴereeji makko ɗin ka aduna e ka laakhar. En du'anike Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe makko ɓen e jokkuɓe ko ɓe jokki kon fow no moƴƴiri haa darngal ngal darii. Yo Allahu on malnu en, yo o hisin en, yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon. En torike mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, yo ittan en oo ɗoo albala'u fewnditiiɗo e oo ɗoo aduna fewndo ɗoo. Yo o sellinan en nawnuɓe ɓen fow. Yo o yaafano en julɓe feƴƴinɓe ɓen fow. Yo o dandu ɓe nawnaali ɓen fow. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray meɗen weltanii on, du'anii on, jarnii on. Haray meɗen wi'a on, ko saɗi mooɗon ko toolii ka laawol kisal, ko saɗi mooɗon ko toolii ka Banyan Technology Service, ko saɗi mooɗon ko toolii ka réseaux sociaux ji meɗen, ko toolii mooɗon ka Issa Diawɓe Ba, ko toolii mooɗon ka Islam Sans Frontières, ko toolii mooɗon ka page Laawol Diina. Nde tawde non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray meɗen wi'a on kadi ko toolii mooɗon e ɗiya réseaux sociaux ji luttuɗi, ka tawata hiɗon heɓude mbaajuuji kelɗuɗi e bayaanaaji kelɗuɗi e darsuuji kelɗuɗi. Haray ko yo en wakkilo, ko yo en anndu ɗun ɗoo ko neema, neemaaji moolanaaɗi moole. Si en ndaarii hannde ko neeminaɗen kon, en ndaarii ko moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen neeminanoo kon, en taway hiɗen mari ko ɓen alaano. Wakkiloɗen moƴƴa enen kadi, wakkiloɗen haa hara en waaway ñiiɓude e kaa ɗoo diina, jogitoo kaa ɗoo diina, semmba e kaa ɗoo diina, moƴƴina e kaa ɗoo diina, wallitoo e kaa ɗoo diina, walla hoore mun e kaa ɗoo diina, walla julɓe ɓen e kaa ɗoo diina, nafa hoore mun e kaa ɗoo diina, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hannde hiɗen heɓi nafooreeji moolanaaɗi, nde tawde kaa ɗoo diina hannde, karamokooɓe men ɓen hino wallitaade, marɓe men ɓen no wallitaade, faamuɓe men ɓen no wallitaade. Haray hiɗen weltanii Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko musiɗɗo mon on Muhammadu Julde Jallo, jibinannde Bañal Labe, anndiraaɗo on Banyan Technology Service. Haray ko saɗi mooɗon, ko toolii mooɗon e oo ɗoo mimbar meɗen, e oo ɗoo programme meɗen. Wano gelorɗon non, haray alarba woo alarba, si Jooma subhanahu wa ta'ala newni, hiɗen mari yewtere diina e ɗii ɗoo émissionji meɗen. Eɗon geli oo ɗoo émission, ko émission mo wonɗen e waɗde ka radio Fotten Gollen Gine. Kono haa jooni golle ɗen gasaali tawo, radio on no déplaceede, nattire nokku goo. Ɓay non haray hiɗen wowti waɗugol yewtere e oo ɗoo radio, ɗun ko e 11 heures on hawrayno, haray wi'uɗen fewndo ɗoo, yo en déplace ɗen entre 7h30 et 8h30. Haray ko saɗi mooɗon, ko toolii mooɗon, jonte buy feƴƴii, ko nii wonɗen e warrude. Haray wonaa ɓe findineede ɓen, wonaa ɓe sonkaneede ɓen fewndo ɗoo, hara ɓe seytinaali. Ko waɗi si waɗuɗen ɗoo, ko fii no jamaa on ɓeydora, ko fii no jamaa on faamira, ko fii no jamaa on wallitora. Haray kadi miɗo yaafinoo e mooɗon, haray fewndo ɗoo ka men fewndii ka Conakry, ndiyan ɗan no saaƴude ka yaasi, hawnaaki ɗun no nanaade e ko wonɗen e yewtude kon. Jamaa on yaafoo, wota ɓe sikku ko bruit nii nala nii woni e waɗude, yo ɓe yaafo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mawduu men mo ƴettuɗen on hannde ko fii ngol ɗoo lanndagol. Haray wano anndirɗen non, haray Allahu subhanahu wa ta'ala, honno hiɗen janngude, hiɗen faamude, hiɗen gollitirde, haray hiɗen yamira ka diina men, yo en wakkilo janngen. Haray ko yo en faamu wonndema Allahu subhanahu wa ta'ala o hollii en ka Alqur'aan, o wi'i en, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Lanndee annduɓe ɓen si tawii on anndaa. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɓeydugol laɓɓinangol en ɗun ɗoo waɗi si ƴettuɗen oo ɗoo mawdu'u hannde. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen dey, annden taho julɗo on no haani janngude. O jannga diina kan, o faama diina kan, o gollitira diina kan. Si tawii ɗun mankii, haray yo on tigi anndu o mankiraama. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde hiɗen reeni oo ɗoo aaya, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Oo ɗoo no gollitireede hannde moƴƴa. Oo ɗoo no nafude hannde moƴƴa. Oo ɗoo hannde o wonani en naforeeji moolanaaɗi. Fii honɗun? Allahu subhanahu wa ta'ala o newnanii en yo en lanndo. Kono ko en lanndo homɓe? Joomiraaɓe ganndal ɓen. Ko homɓe wi'etee joomiraaɓe ganndal ɓen? Ko ɓen ɓe tawi hiɓe janngi ndee ɗoo Alqur'aanaare, hiɓe faami ndee ɗoo Alqur'aanaare, hiɓe janngi oo ɗoo sunna, hiɓe faami oo ɗoo sunna, faamu selluɗo, hiɓe faami kañun kadi ganndal ngal ɓe jogii ngal ko ganndal sellungal. Ko ganndal sellungal ka ganndal, sellungal ka finnde, sellungal e ɗi fow, ko ɓee ɗoo haanaa lanndeede. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗun no nafude en hannde fota. Wano e misal, si en ndaari e ndee ɗoo jumaare feƴƴunde, karamoko meɗen, Doktor Muhammadu Wuri Bari, ɓe waɗanii en yewtere moolanaande moole ka laawol kisal ɗoo. Ɗon geli sownooɓe seenoto ɗoo, ɓe lannde, ɓe jaaboo. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo toroo on, jeeja on, yo on seeno ka laawol kisal, maa ka Banyan Technology Service, maa kala won réseaux sociaux ka heɓoton ndee ɗoo yewtere. Ndee ɗoo yewtere Doktor Muhammadu Wuri Bari e juma feƴƴunde. Hiɓe jaabii ɗon lannde. Ɗee ɗoo jaabaabuyeeje ɗe ɓe jaabii, ɗee ɗoo no moƴƴi fota non, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Yahen e ɗee, jentoɗen ɗe. Haray non ka jentagol ɗii ɗoo yewtereeji diina, hiɗen anndintina ɗoo jamaa on yo wattan yila ka jentagol. Mo no jentaade yewtere diina, himo haani heɓude needi non kon ko o woni e jentaade nafira mo. Si wanaa ɗun nafataa mo. Si neɗɗo jentotooɗo yewtere diina, himo jentaade, himo wowlude, himo jentaade, himo jentaade goɗɗun goo, himo jentinkinaade, nafataa mo. Jentagol ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, jentagol yewtere diina woo yewtere diina nde on tigi jentotoo, si tawii ko yo nafu mo, ko yo o waɗu haqqille makko ɗen e ko o woni e jentaade kon moƴƴa. Moodi, ɓay tun Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on neeminii en, musiɓɓe me'en kadi, seenotooɓe takko ɓee ɗoo karamokooɓe, wano koto men Iisaa Jawɓe Baa. Ɓe aristrana en ɗii ɗoo yewtereeji, wano koto men Ibraahiima Maarela, wano koto men Atiku Jallo ka Islam Sans Frontières, wano ɓee, wano ɓee. Hiɓe seenaade, ɓe aristrana en ɗii ɗoo yewtereeji. Jentoɗen ɗi fewndo ka ɗi waɗata ɗon. Jentoɗen ɗi kadi nde ɗi gasi. Alla waɗii aristraama, addaama ka réseaux sociaux ji. Moodi, si tawii hiɗen jentaade, wata en jentoro ɗii ɗoo yewtereeji e jillindirgol e haalaaji goo. En faamataa. Haray no wayi wa jogiiɗo huntere biiniiri. A waɗataa nafe, a waɗantaa goɗɗo nafa mo. Ndaaree ko karamoko me'en Doktooru Muhammaduuri Bari, yo Allaahu on yoɓu ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Mi torike on, mi jeejii on, yiltitee e ndee yewtere Doktoor, jentitoɗon nde. Ndee ɗoo neeɓaali ko nde waɗi, ko e juma feƴƴunde ɗoo. Jentitoɗon nde no faamiron, jentitoɗon nde no nde nafirta on, jentitoɗon nde no nafiroyton nde onon kadi woɓɓe. Ndaaree ko ɓe yewti en ɗon. Wattanee yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kori yoo fii ka laawol kisal yewtereeji ɗin wonaa e waɗeede. Kori yoo ko fii no hisiren ka diina men ɗun wonaa e waɗireede. Kori yoo ko fii no hisiren ka aduna men ɗun wonaa e waɗireede. Si en jentoraaki no faamiren, ɗun nafataa en goy. Wattanee yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Yewtereeji ɗin ka diina no ɗi jentortee, ɗi jentortaake wa jentotooɗo ko ittata mo wulaa tun. Ɗon geli ɗun wowtanooma e woɓɓe. Nde hiɓe jentoo yewtereeji ɗin, ɓe wattantaa yila few. Ɗun ko ella. Yewtere nden nde yewtee nde maakee, importance yewtee, karamokooɓe ɓen yewta haa faamoo, jentotooɓe ɓen jentoo haa ronka faamude. Ɗun ɗoo ko ella. Ɗun ɗoo ko ella goy, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanee yila. Ɓay tun hino waɗoo ka fokkintina yewtere nden. Hino waɗii ka nde darniree, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Waɗu yewtere nden, jentoɗaa nde. Si a fuɗɗike yewteede goɗɗun goo e hoore harɗa jentaade, darnaa taho. Jentoɗaa ko wonɗaa e jentaade kon haa gasa, artaa non e ko wonnoɗaa e jentaade kon, hara haqqille maa ɗen no waawi artude. Hara faamu maa on no waawi artude. hara nafoore nden artante. Kono si tawi hiɗa jentaade ɗun ɗoo, hiɗa jentoraade ɗun ɗaa, o yi'ay woɓɓe, hay ɓe noddaa telefon, hara hiɓe jentaade yewtere diina e telefon go'o, ɓayru si ko nokku ngootu kan kupay taw si appel on arii. Ndaaree technologie on no janni en ko honno warreten fii en heɓu faamu. Si hiɗon jentaade Ustaaz Alhusayni Ba ka telefon mon, si on noddaama telefon direct, kupay taw ko wonnoɗon e jentaade kon, haa faamon ko wonɗon e jentaade kon, haa waawon ko wonɗon e jentaade kon. Si on gaynii ɗun ɗon non, arta ko wonnoo e yewtude kon ka Ustaaz Alhusayni Ba. Ɗun holli en wondema enen kadi, wata en jaɓu jentodaade yewtereeji ɗiɗi. Ɗun ko Alla woodani, o jentoto miliyonji hara mo faamude. Kono enen banii Aadam, ko maa jentoroɗen gootun gootun si faamen. Si en yewtaama yewtere diina, en faamaali few, moodi no woodi ka lannditoɗen. Wano si ka Bañan Technologie ƴettuɗon yewtere, on faamaali nde few, wakkilee haa composon ɗii ɗoo numéroji 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Wakkiloɗon haa humpondiren. Maa ka non men wondema, haray miɗo jentii yewtere nde mi faamaali. Wallee lan mi faama nde. Mi wallitoto on haa faamon. Si hiɗon faalaa, men tokkindiray on hay e yewtuɓe ɓen. Men jonna on numéro yewtuɓe ɓen. Ko ɗun waɗi, jooni meɗen jikkinii ka laawol kisal ɗoo, karamokooɓe me'en yewtayɓe go'o, men wattiday numéroji maɓɓe ɗin e tiitir darsu mo ɓe woni en e jannude on. Ɗun ɗoo fow ko fii si faamaaki, moodi noddee ɗii ɗoo numéroji, faamon moƴƴa. Wata on tigi ƴettu ko faamaali, kono non si o jentaaki, o faamataa koy. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗun ɗoo wonɗen e anndintinde, ko ɗun ɗoo faalaɗen yo jamaa on faamu, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Docteur Mahamadou Wuri Bari, ɓe waɗani en question et réponse ji ɗuuɗuɗi. Kono oo maaku maɓɓe ɗoo, ko e vendredi oo ɗoo waɗa. Oo ɗoo kan no tawaa e ɓurɗo hittude e maakuuji maɓɓe ɗin ɗi mi jentii ɗin. Oo ɗoo no hitti dey. Seedee oo ɗoo no hitti. Yewtere nden no hittinaa e mayre fii ko hittinɗen kon. Ɓayru ɗen felliti. Hannde ko wi'etee kon jawdi, woɓɓe men no hittini fii ɗun. Si en hittinii e ɗaɓɓere jawdi, en hittinaali e faamugol fii no jawdi ɗaɓɓirtee, en ukkike tun e ɗaɓɓere nden, en ekkitaaki, haa hino woodi woɓɓe goy ɓe ekkitataako si ɓe ukkitoo. Ɓe ukkitoto tun dey, ɗun ko ella. Moolanaaɗi goy, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Karamoko me'en no laɓɓini ɗon fii jawdi. Wattana yila e mun. Haa ɓe hewtoyi hay ɗi o appel telefonji. Ñawlagol oo ɗoo créditji. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. Landoɗen faamuɓe ɓen ɓe faamina en nani. Si en ukkike tun e jaabagol lande, hara en janngaa. Haray ɗun no hulɓinii koy. Ɓayru pellet. Woodiino yewtuɓe moƴƴa fii oo ɗoo crédit, wondema ɗun ko riba. Doktor Mahamadou Wuri Bari maakani en, kamɓe ko ɓe faami kon fewndo ɗoo, wonɓe e ɲawlinde kerediiji ɗin, ɓay tun naa mbuuɗi e mbuuɗi, ko keredii yoɓitirtoytee ɗun mbuuɗi. Si ɓe ɲawlii en 1000 francs, en yoɓitiroyi ɓuri ɗun, haray kamɓe on ber ko ɓe faami kon fewndo ɗoo wanaa ribaa, kono ɓe watti ɗon haa ɓeyden ndaarude, haa ɓeyden tefude. Haa min ɗii ɗoo réponseji maɓɓe ɗii ɗoo welii lan, ɗii ɗoo nafii lan, ɗii ɗoo wallii lan. Ɓayru min tigiri, hari miɗo wi'i ɗun ɗon ko riba. Yo Alla yaafo lan. Yo Alla yaafo lan. Kono ndaaree, ɓe faljitii lan ɗoo faljitannde labaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kori wakkiloɗen janngen. Wakkiloɗen janngen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Janngen diina men kan, faamen diina kan. Si naaten e yewtugol, si naaten e wowlugol tun. Hannde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ɗii ɗoo réseaux sociauxji, lannde no jaabee e ɗun. Ha? Ɗen si tawii jaabiiɓe ɓen ɓeydiino ganndal e faamu, si ɓe jaabii ɗe, ko ɗun ɓurnoo moƴƴude. Ɗen non no ɗuuɗi. Ɗen no ɗuuɗi dey. Hey, ko onon musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en ndaaru tun fii no newii connexion. Wata en ndaaru tun fii no newii maakugol. Wata en ndaaru tun fii no newii yottingol hannde e aduna Alla on fow. E ko maaketee, maaken ko maakuɗen woo. Ɗun ko ella, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Lanndeede wi'a anndaa, ɗun ko martaba goy, ɗun ko martaba dey. Wi'ugol anndaa ko anndaa, ɗun ko anndinay ɗun ma yeeso. Wi'ugol hino anndi ko anndaa, ɗun ko annde nde duumotoɗaa e muuɗun. Kori yoo, accee anndinen ko annduɗen kon. Wata en anndin ko en anndaa kon. Ɗun wontana en annde aaninoyay e nden, aaninay en nde janngo, maa aaninay nde en jooni. Wattanen yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ndaare oo aaya moƴƴa. Ɗoo ko aaya Qur'aana goy. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wakkiloɗen ɗii ɗoo réseaux sociauxji meɗen, hara ɗi'i ko ɓeydanay en ɗi social goonga, social moƴƴal, social nafayngal, wata taw hara ɗii ɗoo réseaux sociauxji meɗen ko ɓeydanay en ɗi souci. Haray marsaali, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En torondirii, en jeejindirii. Wata en waɗu ko en anndaa. Wata en jaabo kadi ko en anndaa. Wata en waɗin kadi goɗɗo ko en anndaa. Annden si waɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen yila moƴƴa. Accee wakkiloɗen ɗee ɗoo lannde lanndeteeɗe e ɓe wonaaɓe e lanndeede e wonɓe e lanndaade, Accee ɗun ɗoo addana en tono, wata ɗun addan en tanaa. Si tawii woni lanndiiɗo on himo mari ko dérange mo, lanndaaɗo on kadi si dérange oo ɗaa, haray o arrangeaali mo few. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondirii, en jeejindirii, wakkiloɗen janngen. Wakkiloɗen janngen. Seedee janngugol nafay. Doktor Muhammadu Wuri Bari laɓɓinanii en ɗun e juma feƴƴunde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en yejjitu oo ɗoo maaku: "Kullu lahamin nabatat alal harami fannaaru awlaa bih." Kala ɓanndu ne'iraandu ko harmi, ko yiite ngen hanndi e mayru. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde si en ndaarii ka fewndiɗen, en ndaarii no fewndorɗen, en ndaarii no lannde wonaa e lanndoreede, ene wonaa e jaaboreede, e no jawdi wonaa e ɗaɓɓireede, en taway jawɗuɓe ɓen si ɗaɓɓi jawdi ɓen no ɗuuɗi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko ko yewtuɗen ɗoo jooni, firen ɗun ka Pular, fii yo en faamu. Kullu lahamin, kala ɓanndu, nabatat alal harami, ne'iraandu ko harmi, fannaaru awlaa bih, ko yiite ngen hanndi e mayru. Ee musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo haray ko jahannama abbigoy. On ɗoo hulɓinaaki, on no hulɓinii. Jooni non, alaa e me'en mo alaa ɓanndu. Alaa e me'en mo alaa e nafaade yara. Alaa e me'en mo alaa e gollitirde jawdi. Kono ko torondirɗen, jeejindirɗen, haray ndii ɗoo jawdi ndi wonɗen e ɗaɓɓude, accee janngen, faamen diina men kan no yamiriri non no jawdi ɗaɓɓirtee, ɗaɓɓen non jawdi ndin. Si wanaa ɗun, ka wonɗen e ɗaɓɓude tono ɗon, ko ɗon heɓeten tanaa. Ka wonɗen e faggitaade ɗon, haray ko ɗon wonɗen e feggaade. Haray wattanen yila. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde si en ndaarii ndee ɗoo ɗaɓɓere me'en, woni ko Lagine, woni ko ɓaawo Lagine. Ɗun ɗoo labiraaka nii, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si labaaka, giiraama ɓaawo mu'un, neeminaama, haray wonii Lagine. Labaaka, giiraama, neeminaama. Lagine. Ee musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray accee labinen, Accee moƴƴinen, accee neeminoɗen no moƴƴiri. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondirii, en jeejindirii. Accee jaabagol lande ɗe on anndaa. Accee annden si jaaboɗen. Ɗun ɗoo non bonnaa dey wi'ugol yo a jaabo ko selli ko annduɗaa kon. Si hiɗa anndi, jaabo. Si hiɗa anndi non a anndaa, wata a jaabo dey ko a anndaa kon. Lorraa yimɓe ɓen, haray a wa'aali wa Imaamu Maalik. Imaamu Maaliki karamoko me'en, Imaamu Daarul Hijra. Mi torike on, mi jeejii on kala faalaaɗo faamude fii Imaamu Maaliki no wuurirnoo, yo o yahu o jentoo ndee ɗoo yewtere karamoko meɗen Ustaaz Al Husayni Ba. Hinde ka duruusu Ustaaz Al Husayni ka Telegram. Ustaaz Al Husayni Ba, ɓe waɗanii en ngurndan ayimmaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo imaamuuɓe nayo, ɓe waɗanii en ɓe. Mi jentike ɓe tato. Haray ɓe waɗanii en ngurndan imaamuuɓe ɓen tato. Ɓe waɗanii en ngurndan Imaamu Abu Hanifa. Ɓe waɗanii en ngurndan Imaamu Shafi'i. Ko ɓe wayritii waɗude kadi, ko ɗun woni ɓe waɗanii en ɗi buy. Ɓe waɗanii en kadi ngurndan Imaam Maalik. Ee musiɓɓe julɓe tedduɓe, yahee jentoɗon ɗon anndon ko honno Imaamu Maaliki wuurirnoo. Ñande goo e ñalaaɗe, Imaam Maaliki lanndano lande 43. Ɗe ɓe jaabii ɗen yonaali feccitere feccere ko ɓe lanndaa kon. Ɓe maaki ko lutti kon mi anndaa. Ee musiɓɓe julɓe tedduɓe, hara ko nii wonnoɗen e warrude e ɗii réseaux sociaux ji me'en, haray no ɗi ɓeydanaali en souci, haray no ɗi ɓeydaniino en social. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen janngen. Wowlaama, wowlitaama, yo jamaa on wakkilo jannga. Ber wonɓe e wakkilaade jannga ɓen, wonɓe e wakkilaade jannga faama gollitira ɓen, ɓen no nafi hannde jamaa on e ɗan ɗoo ngurndan. Saliiɓe ɗun ɓen no lorri hoore mun, no lorri jamaa on e ɗan ɗoo ngurndan hannde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni non, ndaaren ko honto e mu'un tawteten. Kaka janngugol faama gollitira? Ka anngal janngugol hara faamaali hara gollitirta? O waye ta en tawe ɗon few. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondirii, en jeejindirii. Accen lanndegol ka réseaux sociaux ɗoo. Hara en faamaali hay lanndagal moƴƴa jaaboɗen. Ɗun kadi waɗataake. Haray no woodi nokkeeli goo ka woɓɓe lanndotoo ene, Miɗo lanndo ɗon si huunde kaari no dagii. Hii, no dagii direct. Hara ko lanndaa kon ko vocal addaa, ko vocal jaabaa, ko lanndaa kon faamaaki. Réponse on kañun kadi jokkitii ɗon, on kadi o kelɗaali. Ɗun no ɗuuɗi hannde dey, wattanen yila. Hannde ka Facebook ko non, ka Telegram ko non, ka WhatsApp ko non, ka Imo ko non, ka Viber ko non, ka réseaux sociaux ji ɗuuɗuɗi ko nii. Haray wattanen yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray si en anndaa, lanndoɗen. Si tawii non kadi en anndinaama, jaɓen ko anndinaɗen kon, faamen, gollitiren. No woodi kadi e woɓɓe, ɓe lanndoto o karamokoojo ɗoo, ɓe yaha ɓe lanndoo oo ɗoo, ɓe yaha ɓe lanndoo oo ɗoo, ɓe yaha ɓe lanndoo oo ɗoo. Haa ɲande goo karamokooɓe me'en ɓe maaki, tellement ko yimɓe ɓe lanndotoo, lanndoo oo ɗoo, lanndoo oo ɗoo, lanndoo oo ɗoo. Tawi karamokooɓe me'en yoga e maɓɓe no toolodi nokku gooto. Goɗɗo noddi, lanndii lanndal, ɓe repondi haa gasi. Tawi réponse on welaali mo kanko. On noddi kadi oya karamokoojo, tawi ɓe jooɗodi. Ɓe lanndii ɓen ɗon kadi. Ɓen ɗon kadi repondi ɓe kamɓe lanndiiɓe ɓen. Tawi haa jooni ɓernde maɓɓe laaɓanno waalaaki. Ɓe lannditi kadi karamokooɓe ɓeya goo kadi. Tawi ɓe toolodi ɓe fow, ɓe woni nokku gootu. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, moodi si on tigi lanndike, ko lanndiɗaa kon, a lanndike karamokoojo hooloraaɗo ka diina, o yewtii ma ko kelɗi ka diina, jaɓu ɗun, faamaa ɗun, gollitiraa ɗun. Wata wi'u an ko maa ko faalaɗaa kon waɗa, hay si tawii ko faalaɗaa kon yaadaa e faale Alla e Nelaaɗo. Ko ɗun ɗon woni ko haanuɗen wattande yila e mun. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray dey ko en watta yila e ɗee lannde ko. Wi'aaka wata en lanndo, kono lanndoɗen annduɓe ɓen. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. No woodi kadi woɓɓe goo ɓe lanndoto lannde, hara ko memminayɗe fitina, memminayɗe gere, memminayɗe problème, memminayɗe piiji ɗi tawata kelɗaa few. No woodi kadi woɓɓe, ɓe jaaboto lannde goo, ɓay tun woni ganndal ngal tiiɗaa, ɓe muutaaki e faamugol diina kan, ɓe jaabora lannde ɗen memmingol fitina. Ɗun ɗoo kadi moƴƴaa few. Haray yo en anndu lanndal woo, jaabawol woo, lanndiiɗo woo, lanndaaɗo woo, kala yewtere diina hinde haani heɓude piiji tati nafayɗi. Yewtere nden yewtayɗo nde on, e ka nde yewtetee ɗon, e mo nde yewtetee on. Ɗii ɗoo, ko maa ɗii ɗoo fow wattanee yila e mu'un, waɗiree no moƴƴiri. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanee yila, wakkiloɗen, hara dey e kaa ɗoo diina men, wakkiloɗen, jogitoroɗen diina kan, no moƴƴiri. Ndee ɗaɓɓere men, musiɓɓe julɓe tedduɓe, accee janngen ko honno mbuuɗi ɗaɓɓirtee si ɗaɓɓen mbuuɗi. Lanndagol ngol tun, hara kadi alaa e janngude, ko wonɗo e janngude no lanndaade, ko oo ɗoo ɓurata heɓude nafoore. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si en ndaari hannde no ndee ɗoo ɗaɓɓere woniri, en ndaari defte ɗen, en ndaari no wona e ɗaɓɓireede non, en taway no serti dey, no serti moƴƴa non. Haray ko ɗun waɗi, hiɗen torondira, jeejindira, yandi wakkiloɗen e nder ko janngeten diina kan kon, kala ko faamuɗen gollitiren, kala ko en faamaali lanndoɗen. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondiri, en jeejindiri wakkilagol fota e jentagol ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen. Ɓee no wakkilani en dey, ɓee no wakkilani en fota non. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen mari neemaaji moolanaaɗi. Wakkiloɗen naftoren ɗii ɗoo neemaaji. Fewndo ɗoo kadi hiɗen mari neema goo moolanaaɗo moole. Wonanɗo en ɗoo Lagine. Ko ɗoo neema on tuggaa, kono himo taggaa e aduna Alla on fuu. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗulle ko neema honɗun? Neema oo ɗoo Radio Bonheur. Ko pellet. Radio Bonheur. Ko bonheur tigiri. Ko bonheur tigiri. Mi torike on, mi jeeji on. Ɓayru tun woni oo ɗoo Radio Bonheur. Alla waɗii ɓe yaññii moƴƴere nden, ɓe addanii en nde ka Facebook. Wakkiloɗen, siiven. Ɗun ɗoo moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Radio Bonheur on ko pellet. Ko bonheur tigiri mo nafude. Ndaare neema on, o fuɗɗorno Konaakiri tun. Hannde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaare ko Radio Bonheur hewtoyi ka l'intérieur de pays. Hannde o no wonani bonheur njelo. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, waɗuɓe oo ɗoo radio ɓen, e finansayɓe oo ɗoo radio ɓen, e kippuɓe oo ɗoo radio ɓen, e wonɓe e kippude kadi no ɗun hewtira en ka Facebook e ka réseaux sociaux ji. Yo Alla waɗan ɓe, ɓe fop maɓɓe bonheur aduna e laakhira. Ɗun ɗoo ko moƴƴere moolanaande moole. Haray wattane yila. Musiɗɗo meɗen, e juma yontere feƴƴunoonde, mo jooɗii e nder fuutaari ndin, ka Muuti, o noddi mi téléphone. O wi'i, "Ustaas en, hari miɗo jentaade ɗoo Radio Bonheur. Lannde e jaabawol no waɗde ton. Kono goɗɗo goo noddi lan ɗoo téléphone, bonnanimmi ko mi woni e jentaade. Miɗo faalaa henndaade suite kon ko mi fuɗɗinoo ɗon jentaade, mi faama." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annde ton non oo ɗoo ko docteurjo wonɗo e ñawndude ka l'intérieur de pays ton. Ndaare fii kala ko fonctionnairejo, kono himo fonctionninde kadi ka diina no moƴƴiri. Mi inni mo, ɗun wata o maapo, wata o aanu. Yo yahu ka Banyan Technology Service, o naata ɗon, maa o naata ka Radio Bonheur ka Telegram, maa o naata, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka Facebook makko, o winnda ɗon Radio Bonheur. O henndoto ɗon page on, o jannga ɗon, o jentoo ɗon ko feƴƴiri mo kon fewndo ɗoo sah. Nde hiɓe waɗa ka Radio Bonheur, ɓe waɗay ɗun en direct. Pular wo, Soso wo, Maninka wo, Français wo. e langueji goo kadi. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗoo ko neema moolanaaɗo dey. Radio Bonheur, hari ko siiɗa Lagine tun jantoɗaa Radio Bonheur. Jooni non ndaaree, ɗum wontii kadi Bonheur wi moolanaangi e oo ɗoo Facebook meɗen, tawata hiɗa waawi kapitude Radio Bonheur on ka Facebook maa ɗon siifa. Ɗum ɗoo ko nafa dey. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata doo goɗɗo accu lanndagol ɓee ɗoo karamokooɓe haanaaɓe lanndeede, o yaha o lanndoo ɓe haanaaka lanndeede ɓen. Wattanee yila, wattanee yila. Yewten ko annduɗen kon, wowlen ko faamuɗen kon. Etoɗen kadi ƴetten faamu men on e junngo faamuɓe ɓen. Si naa ɗun en sikkay en faamii, hara en faamaali dey. Wattanee yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray ko musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray ko ɗun ɗoo mi marnoo ko mi anndintinta en, ko en wattan yila, ko en wakkilo, ko en wakkilo, ko en wakkilo yande, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray miɗo ɓeydita ɗon fii oo ɗoo Bañan Technology Service, e fii oo ɗoo Issa Diawɓe Ba, e fii oo ɗoo Islam Sans Frontières, e fii oo ɗoo Laawol Kisal, e fii oo ɗoo page Laawol Diina. E réseaux sociaux ji goo kadi ɗi tawata ko karamokooɓe men sella finndeeɓe woni e maakude e majji. Haray Laawol Kisal, mi fuɗɗorana en ɗon taw, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Neeɓi ko Laawol Kisal créa. Gila on tuma laawol ngol no hisinde moƴƴa non. Jamaa on no hisude e mum moƴƴa non. Si hiɗon faala heɓude ka ɓeyditoɗon, hara naa ka Laawol Kisal ɗoo tun. Yahee ka Laawol Kisal, ka Telegram, ka duhiiɓe hisuɓe e sonnaaɓe hisuɓe. Nanee maa ko moƴƴa. Duhiiɓe hisuɓe, ɓay ko on duhiiɓe, tawton ɗon hisinon diina mon kan. Faamee moƴƴa dey. Maa ɗun o yahon ka sonnaaɓe hisuɓe. On anndi ko Laawol Kisal wi'aa. Jooni non moƴƴinaama ka janngetee ɗon, a naatay ɗon hisaa ka duhiiɓe hisuɓe, heɓaa ganndal hisungal kadi no janngeede ton moƴƴa non. Jamaa on no wakkilii ka duhiiɓe hisuɓe moƴƴa non. Ka sonnaaɓe hisuɓe kadi jamaa on no wakkilii moƴƴa non goy, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ene onon ɓee jentiiɓe lan ɗoo, ko honto e mun tawaɗon? Ɓay pellet, ka duhiiɓe hiɗon tawaa ɗon. Ko goo wonon duhiiɓe maa wonon suddiiɓe. Ɓay non ɗun ɗon raataali, awa wata on raatu taweede ka duhiiɓe hisuɓe e ka sonnaaɓe hisuɓe ka Laawol Kisal, ɗun ka Telegram. Si ɗun ɗon feƴƴii, si ɗon faalaa ɓeydaade ka ɗii maakuuji mooɓindiraa ka Laawol Kisal ɗoo kadi, yahon ka YouTube Laawol Kisal. Nafoore molnaande, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray, si hiɗon faalaa naftorde kadi moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗii ɗoo WhatsApp ji mooɗon, naatee ka Issa Diawɓe Ba. On heɓay nafoore moolanaande ka WhatsApp mooɗon. Maa ɗun naaton ka Islam Sans Frontières. On heɓay nafoore moƴƴa. Nafooreeji, nafooreeji, nafooreeji. Karamokooɓe men ɓen ɗoo ka Islam Sans Frontières no fanɗi e maɓɓe, ɓe alaa e janngude ton. Ɓe alaa e jannude ton kam min nayno. Hiɓe ɗuuɗi moƴƴa non. Hiɓe ɗuuɗi moƴƴa non, no waɗa defte spécial ɗe ɓe woni e jannude ka Islam Sans Frontières, musiɓɓe julɓe tedduɓe. So on naatii ka page Laawol Diina, on heɓay nafooreeji moolanaaɗi moole. Moolanaaɗi moole, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattanee yila e ɗun. Ko nafoore woodani on. Wattanee yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si on arii ka Banyan Technology Service, no waɗaa ton kadi duɗe. Mo kala meɗen mari beru makko. Wanaa menen jannata mo, kono men wallay mo, men hollindira mo e jannayɓe mo ɓen, ɓe janna mo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanee yila, wakkiloɗen moƴƴa. Sika ka page Oustaz Mouhammad Saliou naatuɗon fii faamugol diina. He, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on heɓay ɗon kadi nafooreeji mon no ɗuuɗi. Hannde e réseaux sociaux ji ɗi tawata nafooreeji no heɓaade e majji. Kono ko torondirɗen, jeejindirɗen, wata on tigi wonu ɗii ɗoo réseaux sociaux ji e ɗuuɗude. Yo taw hara onon hay nokku o tawa, on tawaaka. Onon hay deftere wootere on alaa e janngude. Onon hay ñannde wootere on alaa e janngude. Ñannde wootere on alaa e fiinaade. Ɗun ɗoo ko ella moolanaaɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗun ɗoo ko ella dey. Ɗun ɗoo ko ella dey. Wonugol janngataa, ɗun ko ella. Kala faalaaɗo janngude faama gollitira, hara kadi no selliri, yo o noddu men, men wallay mo no o janngira, no o fewndori woo e janngugol makko ngol. Ɓayru wanaa menen woni e jannude on tigi. Kono non men wallay mo o tokkondira e jannayɓe mo ɓen, o fiinoo, o ndarta. O fiinoo, o ndarta. Ko ɗun waɗi miɗo naɓande on ɗoo lien. Cliquon e makko, ko ɗun woni meemon lien on. Meemon lien on, noddon nimerooji wonɗi ɗon ɗin. Ko ɗun waɗi meɗen waɗi ko formation islamique à distance. Banyan Technology Service. Noddee ɗii ɗoo nimerooji, 664 33 06 56, 628 08 87 07. Cliquon ɗon kisan ka winndii ɗon, ka sakkitori ɗon BTS, ɗun ko Banyan Technology Service 224, ɗun geli ɗun ko code Lagine on non. Meemon ɗon, udditanto on kisan ka Banyan Technology Service. Si on naatii ɗon, hiɗon mari ɓuri guluuji tati, mbaajuuji e khutubaaji e darsuuji e bayaanaaji. Haray tigi tigi on ko yo on wakkilo moƴƴa, ko yo on wakkilo moƴƴa, faamu, jentoɗon. Ɗi ɗon ɗin fow kadi ko siiwaaɗi siiwitaa. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen no janngiren e no faamiren e no gollitiren ko wonɗen e janngude kon, fii en waawu heɓude nafoore ɗan ɗon ngurndan me'en. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, meɗen weltani on, meɗen jarni on fota, meɗen tori on kadi yo on weltano musiɓɓe men ɓen ka laawol kisal ɗo, ɓe foppa maɓɓe. Gila e koto Muhammad Aliyu, haa e Hajja Fatmata Ñippi, haa e koto men Umar, haa e Ustaz Muhammad Salih, haa e Ustaz Abdullahi Bruxelles, haa e Ustaz Abdullahi Alman. Haa ɓay wata lintude ɓe ɗo ɓe fow. Yandi, yo ɓe wakkilo, yandi, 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 yandi. Yandi, yandi, yandi. Wakkile, yandi, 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 yandi. Mi torike on, mi jeeji on. Ko nafoore heɓoton e ɗii ɗoo réseaux sociaux ji. Ko nafoore heɓoton si on lanndike haanaaɓe lanndeede ɓen. Ko nafoore heɓoton si tawii on jaabaama ko haanaɗon jaabeede kon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen janngen. Anngal janngugol faama gollitira, problèmeji fewndiiɗi ɗin e aduna Alla on fop. Ɗun ko neene majji e baaba majji. Si diina janngaama, faamaama, gollitiraama, ɓuttu e nafoore heɓoto e aduna Alla on fow. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen reeni, hiɗen anndi, pellet, ka diina kan ari ton, ɓen no marno problèmeji dey, kono nde ɓe jaɓunoo diina kan, ɓe faami, ɓe gollitiri, problèmeji maɓɓe ɗin lannuno few. Ɓe ari ko wonnooɓe haɓude, wonnooɓe piirude, wonnooɓe añindirde, wonnooɓe lorrindirde, wonnooɓe warindirde, wonnooɓe tampindirde, wonnooɓe haɓindirde. Kono nde diina kan arnoo, ɓe jaɓi, ɓe faami, ɓe gollitiri, ɗun wonani ɓe nafooreeji moolanaaɗi. Enen kadi wakkiloɗen, heɓen nafooreeji moolanaaɗi e kaa ɗoo diina men. Haray mi weltanike on, mi jarni on fota. On fof mooɗon meɗen weltani on, jarni on. Haray meɗen torii on kadi yo on weltano Koto Muhammad Jallo. Ɓe holluno en ɗoo ɓe weltike, ɓe holli en ɓe weltike. E Koto Abdullahi Jallo, ɓe windanno en amiin. E Koto Ibrahima Jallo, ɓe windani en amiina ya Rabb. E Koto Muhammad Sow, ɓee ɗoo kadi hari ɓe jentii en. E Koto meɗen Muhammad MBA, ɓee ɗoo ɓe alaa ka e wayreede ga, weltanoɗen ɓee ɗoo kadi, jarnen ɓe. E Koto meɗen Jallo, maa jaaja men Jallo, haray ɓe windano en, machallah. E Koto meɗen Koto Wuuri Busura Jallo, ɓe windano en amiin. E Koto meɗen ɓe hikkuɓe yeeso ɗon, haray kamɓe kadi ɓe windani en, machallah. E Koto men Alfa Jallo, hari ɓe jentii en. E Koto meɗen Husa Jallo, ɓe windani en, machallah. Haray tigi tigi on ko en wakkilo, ko en wakkilo, ko en wakkilo. Haray e ɓee ɗoo musiɓɓe me'en ba hikkuɓe ɗon ɓen, ɓe windani en, machallah, Oustaz, merci à vous, longue vie à vous, amiina ya Rabb. Onon kadi yo Allah waɗan on ndee ɗoo moƴƴere. Haray Laawol Kisal on fow, équipe on no weltanaa, no jarnaa. En weltanike kañum kadi jaaja men Binta Jallo, ɓe windana en amiina ya Rabb. Haray ɓe holli en kadi ɓe weltike, e weltanike kañum kadi Koto men Bachir Ba, ɓe holli ɓe weltike. E weltanike ɓee ɗoo maaketeeɓe Ba mo Neene, hiɓe windi ɗon goɗɗum. Ɗun ɗon ko kamɓe tun suusi windude ɗun. Enen en suusataa ɓe wi'ude ko ɓe paykun. Haray ɓe windani en ɗon, "Assalaamu aleykum." Haray en weltanike jaajam Fatmata Binta Ba. Ɓe maakani en, "Longue vie à vous." En weltanike jaajam Mariama Balde. Yo Allah waɗu jikkuuji men ɗin jikku neene Mariama. Jaajam Mariama Balde, ko teddungal e mooɗon, ko on tokora neene an Jaara. Neene an Jaara ko Mariama Baylo ɓe maaketee. Haray ko teddungal e mooɗon. Min weltanike on, min jarni on, meɗen habbi janngugol mon ngol, inchallah. Haray en weltanike ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen maaketeeɓe Koto Cheikh Ahmed Balde. Ɓe windani en, "Assalaamu aleykum." Koto Ahmed, wata on yejjitu innde mon nden no windi ka Alqur'aan. Haray hiɗon weltanaa. En weltanike jaaja men Hajja Ba, ɓe windani en, amiin ya Rabb. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗoo wonɗen e waynondirde. Haray numéro an on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Noddee lan, wallindiren no janngiren, e no faamiren, e no gollitiren ko wonɗen e janngude kon. E hoore no moƴƴiri, e hoore no selliri, e hoore no labira. Haray miɗo wi'a on, ko ɗoo wonɗen e hattude. Haray en weltanike kañum kadi jaaja men Mariama, ɓee artuɓe ɗoo jooni, ɓee ɗoo kadi ko tokora Neene an Jaara, haray hiɗen wi'a ɓe, machallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fof on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama, on tolnaama. Haray miɗo wi'a on, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haray on fow mooɗon kadi miɗo toro on weltanagol Kotto Boubacar Ka Haalen Goonga. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, inchallah. Miɗo wi'a on, salamu aleykum wa rahmatullah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.